İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere apatit taşının özelliklerinden ve faydalarından bahsetmek istiyorum. Apatit taşının faydaları tıpkı diğer mavi renkli doğal taşlar gibi zihni güçlendirir ve odaklanmayı artırır. Spiritüel dünyaya uyum sağlamakta yardımcı olur ve psişik güçleri artırır. Geçmiş yaşamlarla bağlantı kurmayı sağlar ve kişinin asıl benliğini ortaya çıkarmasına fırsat verir. Kişinin kendisi ve başkaları hakkında hissettiği negatif düşünceleri uzaklaştırır. Tezahür gücünü artırır. İsteklerinizi hayata geçirebilmeniz için yardımcıdır. Apatit taşının özellikleri ise yaygın olarak mavi ve yeşil tonlarına sahip apatit taşı gri, kahve ve sarı tonlarında da bulunabilmektedir. Brezilya, Madagaskar, Burma, Kenya, Kanada ve Amerika apatit taşının en çok çıkarıldığı yerler arasındadır. Hayvanlara ve insanlara fayda sağlayan fosfor mineralinin kaynağı olan apatit taşı, bitkilerin ihtiyacı olan fosfor miktarını karşılar. Şeffaf ve veya opak olmak üzere farklı türleri bulunmaktadır. Apatit taşının vücuda yararları nelerdir? Ne gibi etkileri vardır? Metabolizmayı güçlendirir ve açlık hissini azaltır. Kalsiyum emilimine yardımcı olduğu düşünüldüğünden dolayı diş ve kemikleri güçlendirdiğine inanılır. Doku hücrelerinin yenilenmesinde yardımcıdır. Hiperaktif ve otizmli çocukla için yatıştırıcı olduğuna inanılır. Nasıl temizlenir? Apatit taşı son derece hassas bir doğal kristaldir ve kristalinizi temizlemek için başvurabileceğiniz birkaç yöntem bulunmaktadır. Apatit taşı akan suyun altında haftada bir olmak üzere yıkanabilir. Isıya karşı hassas olan bu taşı sıcak ve tuzlu suda yıkamaktan kaçınmanız gerekir. Apatit taşını ay ışığı altında bekleterek enerjisini temizleyebilirsiniz. Güneş ısısı apatit taşının rengini soldurabileceği için güneş altında bekletmekten kaçınılmalıdır. Diğer bir yöntem ise taşınızı şifalı otların bulunduğu bir kaseye oturtmak veya doğal tütsü duman ile arındırmaktır. Bu yöntemle doğal kristalinizin enerjisini arındırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.